yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah. Óh watée tadong bak timbangan Allah geutimang ubé na amalan, hinan deuh takalon meunyoe na amalan geutanyoe göt walaupun ubé dhui po deuh takalon. Meunyoe na desya geutanyoe, keujahatan nyang pernah talakukan walaupun ubé dhui po deuh takalon, dan akan meurumpok ganjaran banmandum nibak Allah nyang Maha Kuasa. Wa amma man khafa maqama rabbih, ureuëng-ureuëng nyang yo that-that óh watée tadong bak timbangan Allah, hinan akan geuputuskan geutanyoe tamong syeuruga ataupun tamong neuraka. Dibayangkan, nyoe tadong di keue hakim. Nyoe siat teuk geupeutuih geutanyoe tamong lam syeuruga ataupun tamong lam neuraka. Siat teuk geutanyoe tamong lam peunjara ataupun han. Ramé that-that ureuëng óh watée geudong di keue mahkamah hakim, óh watée disidang peue nyang ka lheueh geulakukan. Óh watée geudeungoe amalan gobnyan, óh watée geukalon keusalahan gobnyan bak geudong dalam bak putôh. Meunan cit geutanyoe óh watée tadong bak makam Allah, bak timbangan Allah, hinan geutanyoe deuh takalon tamong syeuruga ataupun tamong neuraka. Nyan geutanyoe yo that-that óh watée tadong bak makam Allah. Maka wa nahan nafsa 'anil hawa, maka tatheun droe nibak hawa nafsu. Brat that-that talawan nafsu, hana prang nyang paleng raya seulaén prang hawa nafsu. Nafsu bak watée geupeugah lé Allah geutot 100 thon lam neuraka jahim. Lheueh nyan geutanyong lé Allah, "Soe kah?" Droe-droe lé Allah lôn-lôn, hana urusan droe deungon lôn. 100 thon geutot. Geujok lom geutot 100 thon teuk lam neuraka nyoe, lam neuraka teuk. Lheueh nyan geutanyong lé Allah, "Soe gata?" "Lôn hamba Droe lé Allah dan Droe lé Po lôn." Rupa jih nafsu nyoe leumoh óh watée geutiek lam neuraka nyoe, lam neuraka nyoe. Maka seandai jih peumeurintah jipeugöt peunjara nyoe, nyoe hana korupsi. Seandai jih peumeurintah jipeugöt peunjara nyoe, peunjara nyoe, nyoe hana keujahatan. Soe mantong nyang lakukan keujahatan langsong tamong lam peunjara nyoe. Uroe nyoe palipéh palée poh 12, phon tamong lam neuraka nyoe, 3 buleuen ukeue baru teubiet. Ie meusideueng hadang, bu meusideueng dan, nyang meusidroe hana tem lé teubuet korupsi. Hai teubiet, theun deuk 20 jeuem soe meutem, geutanyoe siuroe simalam, siuroe kon siuroe, saboh watée cit uroe hana pajoh bu, beungoh cit ka tapajoh sawo, mungken ka buka puasa, cit uroe hana pajoh bu, iteumé ijo mata teuh, iteumé putéh ibi-ibi teuh, na nyang hai theun nyang buka puasa. Nyan dub brat bak watée tapuasa. Maka nyang keulhèe, ureuëng nyang meurumpok keumeunangan na kheueh ureuëng-ureuëng nyang pandai meungekang diri daripada hawa nafsu. Nyang keupeuet, nyang keupeuet, nyang keupeuet, ureuëng nyang meurumpok keumeunangan nibak Allah nyang Maha Kuasa adalah ureuëng-ureuëng nyang berbakti kepada kedua orang tua. Nyoe soe mantong nyang na berbakti kepada kedua ureuëng syik, nyoe kheueh uroe nyoe ureuëng nyan meurumpok cit sertifikat qad aflaha man tazakka, ijazah keumeunangan nibak Allah nyang Maha Kuasa. Geutanyoe kadang-kadang tuwoe teuh ijazah ureuëng syik. Padahai ureuëng syik geutanyoe, geutanyoe mantong gohlom lahé lam donya. Geutanyoe mantong lam kandongan geukusuk bak pruet lé ureuëng syik geutanyoe. Ya Allah, ya Tuhanku Rabbi, nyoe aneuk nyoe, ya Allah, neubri beuseuhat, ya Allah. Gohlom tateumeung u donya ureuëng syik ka geudoa keu geutanyoe beuseuhat. Gohlom lahé u donya geukusuk bak pruet, ya Allah, neubri aneuk nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, ya Allah. Mupat lahé keunoe u donya, deungon beususah payah ureuëng syik geutanyoe geupeulahé geutanyoe. Uroe nyoe uroe raya.